Estudante 3030 antes ne'e hetan bolsu hakbiit, no husi númeru ne'e, 1000 maka aproveita di'ak, maibé 2000 resin ne'e ladún aproveita ho di'ak, no bolsu refere daudaun ne'e muda ona ba bolsu parsiál. Informasaun ne'e hato'o husi Diretór Ezekutivu Fundu Dezenvolvimentu Kapitál Umanu, Júlio Aparício, ba STL iha nia knaar fatin FDCH Colmera, Sesta ne'e. Nia esplika sira hili opsaun rua. Opsaun ida hili fó de'it subsídiu, hanesan subsídiu 150 ba kada ema ba tinan ida-ne'e. Ami tempu ne'ebá ami aprezenta opsaun rua. Opsaun ida ami fó de'it subsídiu, por ezemplu, subsídiu 150 ba kada ema ida ba tinan ida-ne'e. Ne'e ida, ne'e ita gasta mais ou menos ba 30 pessoas ne'e, ita gasta kuaze 460 mil e tal, 60 e tal mil dólares, 460 e tal mil dólares. Maibé husi sira-ne'e maioria semestre ida, sira selu 200 to'o 300 e tal, maibé kustu ne'e ki'ik liu. Jacinta Siqueira, STL News.